السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Bilal radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Bu konuda bir rivayet Abdullah bin Ruveyda kendi babasından beyan eder. Bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Bilal'a sordu. Çağırdı ve dedi ki ey Bilal ne sebeptir? Sen cennetten benim önümde oluyorsun. Ben cennete girdiğim zaman senin ayak seslerini orada duydum. Hazreti Bilal arz etti. Ben her ne zaman ezan okursam 2 rekat nafile namaz kılıyorum ve her ne zaman benim abdestim bozulursa tekrar abdest alıyorum ve düşünüyorum ki Allah Teala tarafından 2 rekat farz etmek vaciptir nafile. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki işte sebep budur. Başka bir rivayette şöyle zikredilmiştir. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'la sabah namazında sordu. Dedi ki Bilal bana söyle. En ümitli amelde İslam'da senin yaptığın amel hangisidir? Çünkü ben cennete senin ayak seslerini duydum önünde. Hazreti Bilal arz etti ki kendi yanımda başka bir ümit verici bir amel yapmadım. Her ne zaman geceleyin ben abdest aldıysam o gece o namaz mutlaka kıldım. O abdest ile ne kadar mukadder idi benim için. Bu Sahih Buhari'nin rivayetidir. Bunun bu anlamı değil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün idi. Haşa. Yalnız şu ki temizlik ve gizli ibadet yüzünden Allah-u Teala ona öyle bir makam verdi. Cennette dahi aynı şekilde Resulullah ile birlikteydi. Nasıl ki dünyada olduğu gibi. Geçen hutbede rivayette beyan edildiydi. Bayram günü Hazreti Bilal mızrak elinde tutarak Resulullah'ın önünde yürüyordu. Ve sonra kıbleye doğru onu dikiyordu. Mızrağı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bayram namazını kıldırıyordu. Her neyse onun bu onuru onun temizliği ve ibadet yüzündendir. Cennette de Allah-u Teala orada onu zinde tutmuştur ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir manzarada Resulullah onu gördü. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cennete doğru götürüldüm. Geceleyin ben ayak seslerini duydum. Dedim ki ey Cebrail bu ayak sesleri nedir? Cebrail dedi ki bu Bilal'dır.
Hazreti Ebu Bakır dedi ki kaş ben Bilal'ın annesinin karnından doğmuş olsaydım. Keşke Bilal'ın babası benim babam olurdu ve ben onun gibi olsaydım. Bilal'ın makamı ne yüksektir ki onu küçük düşerek taşlar üzerinde sürüklüyorlardı. Hazreti Ebu Bakır arzu ediyor ki keşke ben Bilal olsaydım. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh ilk eshablardan bahsederek şöyle buyurdu. Şöyle yazmıştır. Bilal bin Ravaha Umayye bin Half'in Habeşi kölesiydi. Hicretten sonra Medine'de ezan okuma görevi ona verildi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ezan okumayı bıraktı. Fakat Hazreti Ömer'in hilafet zamanında Suriye fethedildiği zaman bir defa Hazreti Ömer'in İsrail üzerinde tekrar ezan okudu. Herkes Resulullah'ın zamanını hatırladı. Kendisi ve Hazreti Ömer ve diğer ashablar orada bulunan o kadar ağladılar ki hıçkıra ağladılar. Hazreti Ömer Bilal'i o kadar seviyordu ki vefat ettiği zaman Hazreti Ömer dedi ki bugün Müslümanların önderi vefat etmiştir. Bu fakir Habeşi köle için zamanın kralının sözüydü. Bir seferinde ikinci halife Hazreti Halifetul Mesih Sani kadınlara konuşurken şöyle buyurdu. Ayet-i Kur'ani Al-Malu Vel-Banuna Zinatul Hayati Dünya Vel-Bakiyatu Salihatu Khairun inda Rabbika Savabam ve Sayrun Amala. Beyan etti ve bunun tefsirini beyan ederek Hazreti Bilal'ın zikrini beyan ederek şöyle dedi. Bir şey var geri kalan ebedi olan o da el-bakiyatu salihattır. Öyle bir amel ki Allah için yaparsanız baki kalacak. Sonra dedik bugün Ebu Hureyre'nin evladı nerededir? Evler nerededir? Hiçbir evladı yok, malikanesi yok. Biz bilmiyoruz var mı yok mu. Fakat biz onun evladını görmedik. Binalarını da görmedik. Malikanesini de görmedik. Biz onun ismini söylediğimiz zaman diyoruz ki Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu diyor ki birkaç gün geçti. Bir Arap geldi. O dedi ki ben Bilal'ın evladındanım. Ve doğru mu söyledi yahut yalan bilmiyorum. Fakat benim kalbim o zaman istiyordu ki ben onunla yapışayım, sarılayım ki bu onun evladındandır. Ki o Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camiinde ezan okuduydu. Bugün Bilal'ın evladı nerededir? Biz bilmiyoruz. Var mı yok mu? Varsa nerededir? Bunun binaları nerededir? Biz onun malikanesini görmüyoruz. Onun malikanesi nerededir? Ancak o Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camiinde okuduğu ezan hala bakidir. Baki kalacaktır. Bu iyiliklerdir ebedi olan, baki kalacak olan. Hazreti Bilal'dan 44 hadis rivayet edilmiştir. Sahihen'de 4 rivayet vardır. Bir rivayet şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cennet 3 kişiyi görüşmek için çok müştaktır. Ali, Ammar ve Bilal. Çok arzu ediyor. Bir seferde Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bakır'ın üstünlüğünü beyan ediyordu. Hazreti Ebu Bakır'ın üstünlüğünü beyan ederek Hazreti Bilal'a işaret ederek dedi ki bu Bilal bizim önderimizdir. Ebu Bakır'ın üstünlüğünü beyan ediyor ve orada Bilal oturuyordu.
ona işaret etti ve dedi ki bu Bilal var ya bu bizim önderimizdir. Ve Hazreti Ebu Bakır'ın iyiliklerinden bir tanesidir. Çünkü Hazreti Ebu Bakır Hazreti Bilal'ı kölelikten azat ettirdiydi. Ail bin Amr'dan rivayet edilmiştir. Hazreti Salman, Hazreti Suheyb ve Hazreti Bilal'ın yanında onlar bir topluluk içindeydiler. Ebu Sufyan geldi. Onlar dediler ki Allah adına yemin ediyorum Allah'ın kılıçları Allah-u Teala'nın düşmanını öldürmedi. Hazreti Ebu Bakır dedi ki sen Kureyş'in onurlu lideri hakkında mı öyle diyorsunuz? Resulullah'ın hizmetine gitti Hazreti Ebu Bakır. Bu sözler duyduğu zaman biz bunlardan ölçü almadık doğru bir şekilde. Hazreti Ebu Bakır bu söz hoşuna gitmedi. Dedi ki siz Kureyş'in lideri hakkında mı böyle bir şey söylüyorsunuz? Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gitti ve Resulullah'a bu söz söyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Bakır sen onları öfkelendirdin belki de. Eğer onları öfkelendirirsen şüphesiz Rabbini öfkelendirmiş olursun. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır onlara geri geldi ve dedi ki sevgili kardeşlerim ben sizi öfkelendirdim. Hazreti Ebu Bakır şunu götürdüydü ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona mani olacak. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen onları öfkelendirmişsin. Ebu Bakır bile bakın ne makamı idi. Hemen geri gitti onların yanına ve onlara dedi ki sevgili kardeşlerim ben sizi öfkelendirdim. Onlar dediler ki hayır. Kardeş Allah-u Teala seni affeylesin siz sizi öfkelendirmediniz. Hazreti Ebu Musa'da rivayet vardır. Ben Resulullah'ın yanındaydım. Cerana Mekke ve Medine arasında bir yer var. Orada mukim idi Resulullah. Hazreti Bilal kendisiyle birlikteydi. Bir Arabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi ve arz etti. Muhammed siz benden Muhammed bana verdiği söz tamamlamayacak mısınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki sana müjde olsun. Bunun üzerine Bedevi dedi ki Abşir müjde kaç defa söylediniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Musa ve Hazreti Bilal'a dikkat etti. Sanki birisi öfkeli olsun, gücenmiş olsun. Ona Bedevi'ye bakmadı. Her ikisini doğru dikkat etti ve dedi ki bu müjdeyi reddetti. Ben müjde veriyorum. O reddetti onu. Siz her ikiniz o müjdeyi kabul edin. Onlar arz ettiler. Ya Resulallah biz kabul ettik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kap istedi. İçinde su vardı. Her iki elini ve yüzünü temizledi ve dedi ki her bunu için ve göğüslerin üzerine bunu atın ve mutlu olun. Onlar piyaleyi aldılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi yaptılar her ikisi. Perdenin arkasında Ümmü Seleme onlara seslendi. Sizin kapınızda ne varsa ondan biraz anneniz için Hazreti Ümmül Müminin için dahi biraz geri bırakın. Her ikisi biraz baki bıraktılar. Hazreti Abi bin Abu Talib rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her peygambere Allah-u Teala 7 nakib vermiştir. Bana 14 nakib vermiştir.
2 kat vermiştir bana. Bir zati ki onlar kimlerdir? Hazreti Ali dedi ki benim 2 oğlum Cafer radıyallahu anhu, Hamza, Ebu Bakir, Ömer, Musab bin Ömer, Bilal, Salman, Mikdad, Abu Zar ve Ammar, Abdullah bin Mesud. Hazreti Zeyd bin Arkam'da rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Bilal ne güzel insandır. Bütün müezzinlerin önderidir. Ona tabi olanlar yalnız müezzinler olacaklardır. Ve kıyamet günü en uzun boylu müezzinler olacaklardır. Hazreti Zeyd bin Arkam'da rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Bilal ne kadar iyi insandır. Şehitler ve müezzinlerin önderidir. Ve kıyamet günü en uzun boylu Hazreti Bilal olacaktır. Yani çok onur verilecek ona. Hürmet gösterilecek. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Bilal cennetin develerinden bir deve verilecek kendisine ve ona binecek. Hazreti Bilal'ın karısı rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi. Selam verdi ve dedi ki, Bilal burada mıdır? Ben arz ettim ki hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, sen Bilal'a gücenmişsin. Ben dedim ki o beni seviyor. Ve her konu söz üzerinde diyor ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'ın karısına dedi ki, Bilal benden her ne sana getirirse doğru olacak şüphesiz. Bilal sana yanlış bir söz söylemeyecektir. Sen Bilal'a asla gücenme. Yoksa senin hiçbir amelin kabul edilmeyecek. Bilal'e gücendiği müddetçe. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Bilal'ın örneği bir bal arısı gibidir. Tatlı ve her çeşit bitkiden bal alır ve hepsi tatlı olur. Bilal her ne zaman yatağa girerse şu dua okurdu. Allahumma tecavüz an seyyiati vazurni. Ey Allah, benim hatalarımı affeyle, benim eksiklerim konusunda beni özürlü gör. Hazreti Bilal'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu, ey Bilal, fakir olarak öl, zengin olarak ölme. Ben arz ettim ki nasıl mümkündür ben fakir olarak öleyim? Ben bunu anlayamadım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, sana verilen rızk onu fazla kendi yanında tutma. Sana istenilen şeye mani olma. Ben arz ettim, ya Resulullah, eğer ben öyle yapamazsam ne olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, aynısını yapacaksın. Yoksa ateş ya makamın olacak. Yani bir dilenciyi reddetmemelisin. Ve yalnız bu değil ki biriktir ve harca etmek dahi gereklidir. Hazreti Bilal'ın vefatından Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Suriye'de vefat etti. Bazılarına göre Halep'te vefat etti. O zaman Hazreti Bilal'in ömrü 60'tan daha fazlaydı. Bazı kimseler düşünüyorlar ki onun vefatı 18 Hicri'de oldu. Dımışk'ın Babu Sagir mahallesinde defnedildi Hazreti Bilal. Hazreti Halifetul Mesih Sani radıyallahu anhu Bilal'ın makamını ve mertebesini beyan ederek şöyle diyor. Ben daha önce beyan etmiş bulunuyorum bu referanstan. Fakat teselsülü şöyledir.
Ben tekrar bir iki şey tekrar beyan edeceğim. İlk olarak Hazreti Bilal Habeşi'ydi. Arapçayı bilmiyordu. Ve Arapça konuşurken birçok hata yapardı. Mesela Habeşistan'daki insanlar şiin yerine sin derlerdi. Bilal ezan okurken eşhedü yerine ashadu diyordu. Araplar gülerlerdi. Çünkü onlarda kavmi bir şey vardı. Halbuki diğer kavimlerin bazı kelimeleri kendileri beyan edemezlerdi. Mesela roti yerine roti diyorlar. T yerine T diyecekler. Ve çuri yerine curi diyecekler. Şey yoktur. Cim konuşacaklar. Araplar dahi. Gayri Araplar Arapçanın bazı kelimelerini eda edemezler. Aynı şekilde Araplar dahi bazı diğer dillerin bazı kelimelerini eda edemezler. Fakat kavmi üstünlük neşesinde bunu düşünmezler. Biz dahi bazı kelimeleri kullanamıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'ın ashadu üzerine güldüğünü gördü ve dedi ki Bilal'ın ezanına mı gülüyorsunuz? Halbuki o ezan okuduğu zaman Allah-u Teala gökte mutlu oluyor. Ve sizin aşağıda yerine onun asada demesi Allah-u Teala'nın daha hoşuna gidiyor. Bilal Habeşi'ydi. Habeşiler köle yapılıyordu o devirde. Hatta geçen yüzyıllarda dahi yakın zamana kadar köle yapıldılar ve hala da bugün de yapılıyorlar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan değildi. Ki onun yanında yabancı birisi düşük olsun. Bütün kavimler eşit olarak Allah'ın mahlukatıydı. Yunanlılar ve Habeşileri dahi seviyordu. Arapları sevdiği gibi. Hiçbir fark yoktu. Arap dahi aynı şekildeydi. Onları seviyordu. Afrikalıları dahi seviyordu aynı şekilde. Arapları sevdiği gibi. Yunanlıları sevdiği gibi. Bu sevgiydi. O diğer kavimlerde dahi aşkını yarattı. Arap'ın birçok insanı dahi onu anlamıyorlardı. Onların kalbinde bu sevgi yüzünden Resulullah'a karşı bir aşk doğdu. Firasete sahip olmayanlar, sevgi idrakına sahip olmayanlar, vefa ve sevginin sırlarını bilmeyenler anlamıyorlardı ki bu nasıl oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğdu. Sonra Arap olarak doğdu ve Araplardan Kureyş'ten doğdu. Kureyş kabilesinden diğer kavimleri küçük görüyorlardı onlar. En üstün kabileydi. Habeşi ile ne alakası vardı Habeşistan ile? Eğer Resulullah bir kavimi sevmesi gerekli ise bunu Haşim'i sevmeliydi. Kendisine sevgi olmalıydı. Kureyş kendisini sevmeliydi. Yahut Araplar kendisini sevmeliydi. Onlar kendi kavminden idi. Onlar dahi kendisini sevmeliydi. Gayri kavimlerin kalbinde onların hükümetleri yenilgiye uğrattıydı kendi ordusu. Onların önderliğini İslami saltanatı berbat ettiydi. Onlara karşı nasıl sevgi olabilirdi? Yabancı kavimlerle savaşlar oldu. Onlar yenilgiye uğradılar. Ve onların hükümetleri yok oldu. Fakat buna rağmen onlarda bir sevgi doğdu Resulullah'a karşı. Nasıl olabilir bu? Düşmanlık olmalıydı. Fakat olaylar nelerdir? Bunun için biz önce Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminin sevgisini araştıralım. Kendi efendisiyle karşı olan yakalandığı Hz. Mesih Aleyhisselam yakalandığı zaman ve kendi öz havarileri Patras kendisinden sonra halife olacağını beyan ettiydi. Emniyet polis ona dedi ki niye geliyorsun onun arkasında? Sen de onunla birliktesin herhalde. Şüphesiz demek ki sen bununla birliktesin. O hemen dedi ki ben onun müridi değilim, korktu. Ben ona lanet okuyorum.
inkar etmekle kalmayıp lanet dahi okudu. Şüphe yoktur ki kendisinin havarileri mutlaka seviyor olacaklar İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı. Daha sonra Patras dahi, Peter dahi çağırma verildi ve kabul etti. Cesaretli bir şekilde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini inkar etmedi. Fakat Hz. Mesih Aleyhisselam çağırmaya gerildiği zaman onun imanı kuvvetli değildi. O zaman korktu o zaman. Fakat daha sonra çağrımı dahi kabul etti. Her neyse bu bir manzaraydı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisinin kavminde olan. Şimdi ona mukabil bir kölelere bakıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inandılar onlar. Ve Resulullah'ın oldular onlar. Bilal bir köleydi, Habeşi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sevdiği olan sevgisi biz görüyoruz. Bilal üzerinde ne etkisi vardı? Bazı kimseler zahiri olarak sevgilisini çok seviyorlar. Fakat gerçekten onların sevgisi bir daireye sınırlı oluyor. Biz buna görmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'ı onun Habeşi köle olması yüzünden Kureyş dahi bütün Araplar dahi ondan nefret ediyorlardı. O nasıl sevgi gösterdi? Genel bir ruh yüzünden miydi? Onun kalbini zinde tutmak için mi yahut gerçek sevgi miydi? Gösteriş için miydi yahut gerçek sevgi miydi? Bilal onu araştırabilir, biz yapamayız. Araştırmak isterseniz Hazreti Bilal'a gitmeliyiz. Asıl o cevap verebilir. Bu olay üzerine 1300 sene geçmiştir aradan. Biz onu nasıl araştıralım? Şuna bakmalıyız. Bilal kendisini, sevgisini nasıl düşündü? Gerçek Resulullah'ın sevgisi vardı. Nasıl gördü onu? Burada soru bu değil. Ben ne düşündüm? Soru şudur ki bizden önceki yüzyılın insanları ne düşündüler? Burada soru şudur ki daha önceki yüzyılın insanları ne düşündüler? Bu soru değil ki eshablar ne düşündüler? Soru şudur ki bu küçük cümle bakmalıyız. Bırakın ki diğerler ne düşündüler? Resulullah'ın zamanının insanları ne düşündüler? Eshablar. Şuna bakmalıyız ki Bilal ne düşündü? Ve onu görmek için bu küçük bir cümledir. Resulullah dedi, zikri geçmiştir daha önce. Sen Asad demesi üzerine gülüyorsunuz. Kendi insanlara dedi. Halbuki bunun ezanını dinleyerek Allah-u Teala dahi mutlu oluyor arşta. Sizin Aşado'dan onun Asado'ya daha fazla değer veriyor. Bu yalnız sevgi yüzünden miydi? Gelip geçici miydi? Derin sevgisi yüzünden mi beyan ettiydi? Aşado'dan daha fazla Asado'yu seviyor Allah. Şuna bakmalıyız. Bu cümleden Bilal ne anladı? Bilal bu netice çıkardı. Kendi kalbinde ben yabancı kavimdenim. Öyle kavimdenim ki insan dairesinin dışında görülüyor ve köle yapılıyor. Ona karşı sevgi vardır. Bilal bunu anladı. Yabancı kavme olmama rağmen öyle kavme olmama rağmen ki köle yapılıyor o kavim. Resulullah beni sevdi ve aşk gösterdi bana. Biz bu olaydan biraz daha geri gidelim. Aynı zat diyor ki mamati lillahi rabbil alemin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Allah-u Teala buyurdu. Mamati lillahi rabbil alemin. Benim ölümüm dahi Allah içindir. O Rabbul Alemin'dir. Ölüyor. Resulullah vefat etti. Yeni hükümetler kuruluyor. Yeni üyeler geldiler.
Yeni değişiklikler oluyor. Zaman değişiyor. Yeni hükümetler geldi. Birçok değişiklikler oldu. Bazı ashablar Arabistan yüzlerce kilometre uzağa gittiler. O ashablardan birisi ashab idi, Bilal idi. Değişiklikler oldu. Resulullah'ın vefatından sonra Suriye'ye gidiyor ve Suriye'nin başkentine gidiyor. Bir gün birkaç insan toplandılar. Hazret Bilal idi. Orada insanlar toplandılar. Onlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Bilal ezan okuyordu. Biz istiyoruz ki Bilal tekrar ezan okusun. Bilal'a dediler. Hazret Bilal dedi hayır ben ezan okumayacağım şimdi. Bilal dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ben ezan okumayacağım. Çünkü her ne zaman ezan okumaya niyetleniyorsam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı, mübarek zamanı benim önüme çıkıyor. Hissi oluyorum. Onun için ben ezan okuyamayacağım. Ben buna tahammülüm yok. Hazreti Ömer dahi o günlerde Suriye'nin başkenti de vardı. Turu vardı. İnsanlar Hazreti Ömer arz ettiler. Siz Bilal'e söyleyin ki ezan okusun. Bizde öyle kimseler var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördük. Ve bizim kulaklarımız istiyoruz ki Bilal'in ezanını dinleyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı bizim önümüze çıkıyor. Düşünce olarak Hazreti Bilal'in ezanı geliyor. Biz istiyoruz ki gerçekten bir defa onun ezanını dinleyelim. Bizim önümüzde çıksın o. Ve bizde öyle kimseler dahi vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanını görmediler. Yalnız söz dinlediler onun hakkında. Öyle kimseler dahi vardı. Onların kalpleri istiyor ki o zatın ezanını okuyalım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ezanını dinliyordu ve seviyordu. Hazreti Ömer Bilal'ı çağırdı ve dedi ki insanların arzusu var ki siz ezan okuyun. Kendisi dedi ki siz halifesiniz. Zamanın siz istiyorsanız ben ezan okuyarım. Fakat benim kalbimin tahammülü yok. Ben bunu söyleyeyim size. Hazreti Bilal duruyor ayakta ve yüksek sesle aynı şekilde ezan okuyor. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ezan okuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanını hatırlayarak kendi ashabları Arap idiler onlar. Ezan dinliyorlar. Gözlerinden yaşlar akıyor. Bazı kimseler çığlıkları çıkıyor. Bilal ezan okumaya devam ediyor. Ve dinleyicilerin kalbi üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanını hatırlayarak ağlamaya başlıyorlar. Fakat Hazreti Bilal Habeşi'ydi. Araplar onlardan hizmet aldılar. Bir kan akrabası yoktu Araplarla ve kardeşlik dahi yoktu. Biz görmeliyiz ki onun kalbi nasıl etkilendi. Araplar etkilendiler. Ve Resulullah'ın zamanındaki Araplar zamanını hatırladılar. O zamanın Arapları dahi akıllarına geldi, ağladılar. Ya birbirlerini gördüler. Fakat Hazreti Bilal Arap değildi. Köleydi. Bu ezan nasıl kendisini etkiledi? Diyor ki ezanı bitirir bitirmez bayılıyor. Öyle etkileniyor ve birkaç dakika sonra ölüyor. Bu şehadet idi. Yabancı kavimlerin Resulullah'ın bu davda sözlerinde bence Arap ve gayri Arap arasında bir fark yoktur. Bu en büyük şehadet budur. Bu sevgi ve bu aşk. Gayri Araplar gösterdiler. Bu asıl şehadet budur. Fiili şehadettir. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne buyurduysa Arap ve gayri Arap arasında bir fark yok. Onun belirtisi budur. Bu şehadet idi gayri kavimlerin. Onun sevgi dolu sesini duydular ve onun etkisini gördüler. Kesin inandırdılar ki onun kendi kavmi
o sevgiyi gösteremez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara gösterdiği sevgiyi. Bu idi bizim Seyyidina Bilal. Kendi efendisi ne karşı sevgi ve aşk ve Allah-u Teala'nın tevhidini kalbine yerleştirmek ve fiili belirtisinin öyle güzel örneklerini ileri sürdük ki bizim için birer örnektir. Bizim için pak örnektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi bu kölesine karşı olan sevgisi, onun benzerini dünyada başka yerde göremeyiz. Ve budur ki bugün dahi sevgiyi yaratabilir, kardeşliği yaratabilir ve kölelik zincirlerini kırabilir. Bugün dahi bizim necatımız yalnız şundadır ki tevhidi ikame edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkının bu örneklerine bağlı kalalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Hazreti Bilal'in zikri burada tamamlanıyor. Şu anda ben bazı cenazelerinden bahsedeceğim. Onların cenaze namazını kıldıracağım. Birinci cenaze zikir Mevlana Talib Yakub İbn Tayyib Yakub Bey Muballik Trinidad ve Tobago'nun zikri vardır. 8 Eylül günü 63 yaşında vefat etti. İnnallâhi ve inna ileyhi raciun. Çocukluğundan beri dine meyilliydi. Trinidadlı idi bu. Küçük yaştan beri 5 vakit namaz, Kur'an tilaveti, İslami kitapları okumayı severdi. İlk tahsilinden sonra British Insurance'da iş buldu. O level yaptıktan sonra 1989 senesinde 79 senesinde hayatını vakfetti ve Cami-i Ahmediye Rabba'ya girdi. Oradan 1989 senesinde şahit diplomasını aldı. 1997 senesinde Saida Şahin Hanım Mirza Munavvar Ahmed Derviş ve Sabık Naib Nazır Ala ile evlendi. Karısı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi Hazreti Bhai Mirza Barkat Ali'nin torunudur. İlk olarak Afrika'da görevlendirildi. Orada 1989'dan 93 seneye kadar görev yaptı. 3 sene aşağı yukarı. Sonra Giyana'da 3'ten 97'ye kadar görev yaptı murabbi olarak. Sonra oradan Gana region Kumasi regionunda görevlendirildi. 2 yerde. 97'den 2004 seneye kadar orada görev yaptı. Çok hastalandı ve sağlık üzerinde tekrar Trinidad'a gönderildi. Orada Freeport cemaatinde sonuna kadar görev yaptı. Dünyanın değişik ülkelerinde ihlas ile hizmet etmek dışında bilgisi ve tecrübesiyle İslami talimatı dağıttı insanlar arasında. Cemaatin her üyesiyle irtibatı olurdu. Nereye gittiyse. Ve cemaat üyeleri kendisini çok severlerdi. Onları severdi bu zat. Geçen birkaç seneden beri böbrek hastasıydı. Dialisis yüzünden haftada 3 defa hastaneye gitmesi gerekiyordu. Fakat cemaat görevlerinde bir eksiklik yapmadı. Çok takva sahibiydi. Aciz birisiydi. Munkasirul mizac, sabir, itaat eden, halim bir zat idi. Herkesiyle güler yüzlüydü. Namaz dışında teheccüd namazını kaçırmazdı. Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederdi. Geceleyin 8 rekat nafıl kılmak cemaat alışkanlıklarına bağlıydı. Ailesine dahi telkin ederdi. Ailesi tarafından seviliyordu. Karısı dışında bir oğlu Nasir Yakub ve 2 kız Amina Yakub ve Adila Yakub vardır. 2 erkek kardeşleri ve 3 kız kardeşleri vardır. 2 erkek kardeş. Trinidad'dadırlar. Avustralya'dadırlar bazıları. Onun bir yengesi var.
Halil Yakuben diyor ki ben 30 yaşında biat ettim. Mevlana Bey Trinidad'a geldi. Her zaman sevgiyle dinin sözlerini bana anlatırdı, din talimatını ve din öğrenme hissim daha fazla uyandı. Ve bu sebeptir. Bunun tavır yüzünden Talib Yakub'un ki benim oğlum Tayyib Yakub Allah-u Teala lütfuyla murabbi olmaya niyetlenmiştir. Şimdi anda Cami Ahmediye Kanada'nın 2. senesinde de tahsil görüyordur. Sonra orada Ahmedi bir doktor vardı. Diyor ki çok yüce ahlaka sahibiydi. Ve her doktor ve hemşire kendisini tedavi eden ahlakından etkilendiler. Hastaydı. Bir yerde oturuyordu. Eğer yer az ise hastanede başka birisi gelirse başkaları yer verirdi. Hastalar için dahi doktorlar için dahi bir örnek idi. İnsanlar için bir örnek idi. Trinidad Missionary in Charge ve Tobago yazıyor. Gerçek manada bir murabbi ve muballigin özelliklerini benimsemişti. Hilafetin itaatinde daima ön saflarda olurdu. Verilen her eşyayı tamamlardı. Mümkün olduğu kadar. Allah-u Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih aleyhissalatu vesselam'ı çok severdi. Kur'an-ı Kerim'in telaveti teheccüd namazında hiç kaçırmazdı. Wright ve Trinidad'ın murabbisi var diyor ki ben Trinidad'a görevlendirildim. O zaman Mevlana Bey zayıf idi. Sağlığı, yaşı dahi büyük. 2-3 sene önce Kanada Camiası'ndan mezun olduydu. Diyor ki bana soruyordu. 50 kilometrelik yolculuk yaparak karısı ve oğluyla birlikte benimle görüşmek için geldi. Şefkat gösterdi. Sonra ikinci, üçüncü gün mesaj göndererek yahut telefon ederek soruyordu. Sen yeni gelmişsin, senin ihtiyaçların olacak. Nasihat dahi yapıyor olacak. Her küçük büyüğü severdi. Daima hilafet ve alaka kurmayı nasihat ederdi. Ve halife için dua etmeyi nasihat ederdi. Kızı dahi yazmıştı. Bana daima derdi ki imtihandan önce ve her iş için halifeye yaz. Orada bir Ahmedi var, Mir İbrahim. Diyor ki biz tebliğ için bir yere gittiğimiz zaman Mevlana daima orada olurdu. Diyordu ki tebliğ için sen kuzeye git, ben güneye gideyim ki en fazla insanlara Ahmediyet mesajını verebilelim. Daima gülerdi. Gülümser yüzlüydü. Onunla çalışan diğer murabbiler dahi vardır, genç ve diğerler dahi. Onlar dahi aynısını söylediler. Cemaatin erilemesi ve tebliğ için küçük bir iş birisi yapardı. Çok mutlu olurdu. Ona cesaret verirdi. Ve herkes yazmıştır ki her zaman güler yüzlüydü. Barışsever birisiydi. Öğrenci iken dahi eğer bir kırgınlık olursa hemen kırgınlığı yok ederdi ve derdi ki Ahmediyiz. Ve bir kardeş için kin tutmamalıyız kalpte. Ben daima Amirul Mu'minin diyor ki güldüğünü gördüm. Hilafeti çok derece vefa alakası vardı hilafete karşı. Söyledim ki onun çocukları da aynısını söylüyor. Bize de aynı şeyi söylüyordu. Hilafete alaka kurun. Mektup yazmaya devam edin. Bir Nov Mübaye Nariş Bey diyor ki değişik Gari Ahmedi camilere giderek gerçek İslamiyet'i arıyordum. Mevlana Talib ile görüştüm. Hemen aklıma bir güzel etkisi oldu. Konuşmasını dinlemeden önce. Ve daha sonra biat etti. Her neyse. Halid Yakub vakfı dahi kamil şekilde hiçbir özür yapmadı. Dedi ki halife nerede görev verirse orada görev yapacağım. Eğer derse ki Pakistan'da kal, Pakistan'a görevlendirirsem
kendi ülkene geri gitmeyeceksin. Onun için hazırım. Sonra fiilen bu hazırlık için Pencapça dahi öğrenmeye çalışırdı. Eğer orada görevlendirirsem Pencabilerle irtibatım olabilir. Pencabi öğrenmeye çalışıyordu. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Derecelerini yükselsin. Çocuklarını, karısını korusun. Ve onun iyiliklerini devam ettirmeyi onlara nasip eylesin. İkinci cenaze Mukarrem İnjiniyer İftihar Ali Kureyşi'nin cenazesidir. Sabık Vakil-ül Mal Salih ve Naib Sadr Tehrik-i Cedid idi. Allah Teala uzun ömür verdi kendisine. 3 Haziran günü 99 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İftihar Ali'nin babasının adı Mumtaz Ali Kureyşi idi. Veteriner doktor idi. Meslek bakımından İftihar Ali Thandiya'da doğdu ve liseyi Meerut'ta bitirdi. Sonra Thompson Engineering College Roorkee'de üniversite oldu. Oraya girdi. 1944 senesinde Civil Engineering'de mezun oldu. Talip iken Ahmediye cemaatine girmeyi nasip oldu kendisine. Babası o zaman Ahmedi değildi. Fakat İftihar Kureyşi kendisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyarak araştırdıktan sonra Ahmediye cemaatine girdi, kabul etti. Ve onun yengesi eniştesi vasıtasıyla mesaj ulaştı ona. Ve onun babası Munşi Fiyaz Ali İftihar Kureyşi dedi ki Turab Ali Ahmedi değildi. İftihar Kureyşi Meerut'ta İftihar Ali'nin bu büyük zatlar vasıtasıyla Ahmedi cemaatinin kitaplarını aldığı ve Delhi'nin cemaatinde de küçük küçük broşürler yayınlardı. Bu broşürler dahi İftihar okumak için alırdı. Bütün bu literatürü okurdu yolunda. Sonra babasına verirdi oraya gidince. İftihar Bey Thompson College'e girdiği zaman ona mesaj vermeye başladı. İftihar Ali Bey cevap verirdi. Detaylı. Teheccüdü kaçırmazdı ve çok dua ederdi. Fakat kalbinde rahatsızlık vardı. Bu keyfiyeti bir defa ikinci halifeye dahi yaptı. Ve sonra soru sordu. Amirul Muminin dedi ki sizin sorularınız özettir ve camidir. Fakat mektuplarla cevap okumak vermektir zordur filan kitabımı okuyun. Onu kitabı aldı, mutala okumaya başladı. Kitap okudukça soruların cevabını elde etti. Kasım 1949 senesinde mektup vasıtasıyla biat etti. 1942 senesinde Kadiyan'a geldi. Kadiyan'ın ortamını görerek çok etkilendi. İkinci halifenin konuşmalarını dikkatli bir şekilde dinledi. Sonra biat etti. Böylece el üzerinde biat etmek nasip oldu. Her sene celsa için Kadiyan'a giderdi. İkinci halife ile görüşüyordu. Soru zihninde olan onu sorardı. Cevap alırdı. İman ile geri gelirdi. Hindistan'da göreve girdiydi işe. Pakistan kurulduktan sonra orada yaptı. 1951 senesinde hicret etti. Pakistan'da su idaresinde görev yaptı. İş yaptı. Birçok yere gitti. Çok iyi bir şekilde iş yaptı. Küçük mühendisten ilerleyerek Chief Engineer oldu. Bir seferinde belli bir müddet Government Punjab'ın sekreteri oldu. Su ve Pakistan'a çok hizmet etti. 1983 senesinde emekliye ayrıldı. Ondan sonra vakfetti. Ondan önce 1980 senesinde 3. halife İspanya turundan sonra Lahor'a geri geldi.
International Association Architect ve Engineer kurdu. Onun ilk şefi İftihar Ali Kureşi'ydi. O zaman Chief Engineer idi. Daha sonra emekliye ayrıldı. Emeklilikten sonra hayatını vakfetmek için Fethi 3. Halife vakfını kabul etti ve 1983 senesinde Vakilul Mal Salis Tehrik-i Cedid görevi verildi kendisine ve 1980'den önce muntakip oldu, seçildi. 25 seneye kadar durmadan başkan kaldı, chairman. Dördüncü halife zamanında dahi çok iş yapmak nasip oldu. Cemaat binaları yapmak için fırsat buldu. Rabbata. Dara tamiratın gözetleyicisiydi. Değişik projeler vardı. Chairman yapıldı. Fazıl Ömer Hastane, Cami Ahmediye, Hilafet Library vesaire. Aynı şekilde Director Fazıl Ömer Foundation olarak görev yaptı. 2007 senesinde ben onu naib sadar yaptım. Çok imanlı bir şekilde sevgiyle hizmet eden birisiydi. 4 halifenin zamanını gördü. Ve daima her yerde sevgi ve gösteren birisiydi. Sessiz birisiydi. Kendi işiyle ilgilenirdi. Vakfe zindagi olarak dahi 37 sene hizmet etmek nasip oldu kendisine. Çok bir nefis olarak iş yapan biriydi. Ben kendisiyle iş yaptım İlmum'un diyor. Allah-u Teala 2 oğul ve 3 kız verdi. Birisi mimardır ve bir doktordur. Allah-u Teala merhamet eylesin, mağfiret eylesin ve evladını dahi iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. 3. cenaze Raziye Sultana Hanım'ın cenazesidir. Moli Khurşid, Hakim Khurşid Ahmet'in eşiydi. 81 yaşında vefat etti. Merhume Şeyh Allabak Sabi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kızıydı. Gençliğinden beri namazı kaçırmazdı. Hayatı boyunca sade bir şekilde geçirdi. Misafirperver birisiydi. Kocası Hakim Molvi Khurşid Ahmet Sadr Umumi olarak görev yapıyordu. Evlerinde toplantılar olurdu. Misafirperverlik yapardı insanlara, gelenlere. Hazreti Mevlana 2,5 sene Esir-i Rahim Oğla olarak kaldı. Bu zamanı dahi kocasından sonra sabır ve himmet ile bu zamanı geçirdi. Yalnız bu kadar kalmayıp her gün birkaç kişilik yemek hazırlayarak cezaevine gönderirdi. Sessiz bir şekilde iyilik yapardı. Birçok kızları evlendirdi. Birçok kızı besledi, büyüttü. Çok seven birisiydi. Herkes diyor. Musiydi. Bir kızı vardır. Allah-u Teala merhamet eylesin, mağfiret eylesin. Ondan sonraki cenaze Muhammed Tahir Ahmet'in cenazesidir. İbn Mansur Ahmet Naib Nazır Beytulmal Kadiyan'ın 28 Mayıs günü ciğer kanserinden 57 yaşında vefat etti. Nur Hastanesi'nde Kadiyan'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hyderabad'da yaşayan birisiydi. Cami Ahmediye Kadiyan'dan mezun olduktan sonra 1989'dan sonuna kadar 31 senesinde değişik şubelerde görev yaptı. Şube Mal'da görev yaptı uzun zaman. Betul Mal Ahmet'da 7 sene. Vakfe Cedid'de 9 sene. İspetr Betul Mal ve Naib Nazır Mal Vakfe Cedid 3 sene. Nazır Mal Vakfe Cedid 8 sene. Naib Nazır Betul Mal 2 sene görev yaptı. Çok ihlas sahibi, sade, hem dert birisiydi. Hindistan'da tur yaptı. Uzaklara kadar mal nizamı ile tanıştırdı. Ve onlara ortak etti. Allah-u Teala'nın lütfuyla
bu turlar yüzünden, çabası yüzünden Vakf-ı Cedid'in mali bütçesinde çok çoğaldı. Musiydi kendisi. Bıraktığı zayıf annesi, babası dışında karısı ve 2 oğul vardır. Merhum Mevlana Muhammed Kerim Şahit Sadık Kazabud Kadiyan'ın büyük damadı idi. Ve İnam Gori Kadiyan'ın dayısının oğluydu. Bir erki kardeşi Rabbi Silsilat-ı Kadiyan'da Allah-u Teala mağfiret eylesin. Çocuklarını korusun. Bundan sonra cenaze Akil Ahmet, Mirza Khalil Ahmet Beg, International Camia Ghana'dan. Akil Ahmet Pakistan'a gittiydi. Orada tümör teşhis edildi ve 13 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çocukluğundan beri cemaat imam arkasında kılardı. Çocuklarını seven, çok iyi vefalı bir çocuktu. Ghana'dan 6 cüz hifzetti. Annesi babası dışında 2 kız kardeş Adile ve Şekile vardır. Vakf-ı Nov her ikisi. Babası Mirza Khalil International Camia Ahmadiyya Ghana'da hizmet ediyor. Başka bir hoca Nasir Ahmet Ghana'dan yazıyor. Camianın hocasıdır. Akil Ahmet herkes tarafından sevilen birisiydi. Güler yüzünü daima hatırımızda tutacağız. Masum birisiydi. Namazı kaçırmazdı. Kur'an-ı Kerim'i çok seven birisiydi. Geçen sene Kur'an-ı Kerim dahi hifz ediyordu ve her gün akşam namazından sonra camiye giderdi yemekten sonra ve orada dersini tekrar ederdi. Ve okul işini yaptıktan sonra daima Kur'an-ı Kerim hifzederek yine ondan sonra yatağa giderdi. Diyor ki ben büyüyünce murabbi olarak cemaate hizmet edeceğim. Allah-u Teala onun derecelerini yükselsin. Annesine, babasına, kız kardeşlerine sabır versin. Bugünlerde burada hazır cenazeler gelmiyor. Birçok kimse rica ediyorlar cenazeyi kıldırmak için. Onun için onların cenazeleri kıldırılamaz. Uzun zaman gerekli. İsimlerini de okursak çok zaman olur. Onun için birkaç kimsenin cenazesini kıldırıyorum genel olarak. Diğerlerin ricaları geliyor. Fakat onlara ben aynı şekilde isimlerini söylemeden söyleyeyim ki burada cenaze kıldırıyorsam onlar ortak oluyorlar ona. Allah-u Teala hepsini mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Ve ricada cenaze kıldırılması için rica edda bulundular. Allah-u Teala onların akrabalarına dahi sabır ve hafıza versin. Ve onların iyiliklerini cami ettirmeyi nasip eylesin. Cuma'dan sonra bu kayıp cenazesini kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر